Televidente, radioyente, un felis anochi, bon bini den e boletin estelar di E-News. Ami ta Darwin Borschot y anochi aki mi ti trece pa bo e informenan noticioso. Felis anochi tambe na tur esnan cu ta sigui nos riba e diferente plataformanan social y a traves dje radio Bos di Boneiru. Ata'ki nos titularnan. For di Boneiru, Situashon di lagun ta pone salú di hende den rísiko. Segun parlamentario Osepa, ora laga tende bo bos, pueblo ta komprondé konstelashon mas mihó. Minister demisionario Geoffrey Wever a lansa e kampaña di konsientisashon di Big Dream, Small Steps komo parti di e National Children Savings Program. Den nos notisianan internashonal. Por lo menos 95 persona a muri den inundacion enorme na region spañó di Valencia. Y pa nos amantenan di deporte, Angeles Dodgers a gana Serie Mundial di Beisbol. Televidente, radioyente, nos ta bay pa un break, ora cu nos ta bek, nos noticianan den detaye. Bo sa kon bo por spar koriente ku bo frishidèl? Mantené bo frishidèl bon será. Kontrolá regularmente e rubber di bo frishidèl òf vrizer. No pone bo frishidèl banda di un fuente kayente. Den e frishidèl, mantené un temperatura di kuater te ku seis grado. Disfrost bo freezer regularmente. Usa bo frishidèl efisiente dor di yena nan bon i laga ménos espasio posibel. Usa elektrisidat di manera sabí i responsabel lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di suministro di elektrisidat riba nos isla. Let's do it together. Abo ta den. Bo kumpa bo bireachi kaba? No! Falta un siman mas P'e sorteo di. Mei miyon florin. Bo kumpra e bireachi kaba? Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Televidente, danki pa keda huntu ku nos i awor nos ta pasa pa nos notisianan di Boneiru. Farid Ayubi di e Asosiashon Pro Lagun a demostrá ku prueba ku e situashon na Lagun a pone su propio bida den peliger. E situashon na Lagun ta afektá hende na un nivel preokupante, segun Ayubi. Mijn leven is veranderd. Ik ben niet meer de sterke Hercules Farid meer. Want ik ga jullie laten weten wat er met mij is gebeurd. In 2021 word ik ziek. Susie brengt me naar de hospitaal. Wat gebeurt met Farid? Farid moet met ambulance flight spoed. naar Curaçao, hartaanval. Okidoki. Een paar maanden later moet Farid weer met spoed naar Aruba. Want de ingang van de maag is gesloten. Ik kon niet drinken, ik kon niet eten. Ik moest eten en drinken voor 2, 3 weken via een infuus. Dit is niet gebeurd alleen met mij, maar we hebben ook andere personen in onze buurt die ook dezelfde klachten hadden, waarvan al 2 zijn doodgegaan en anderen die nog steeds levend zijn. Eentje met pas een maand 2 weken geleden begraven met hersenproblemen, hersenbloeden enzovoorts. Dus jongens, dit is erg. Als jullie niet willen geloven, ik heb meegenomen al mijn medische informatie. Straks samen met mij. Dit is van de hartaanval van dat ik moest gaan met de spoed ambulance flight naar Curaçao. 2 keren geopereerd. En dit is van Aruba, mijn maagbehandeling in Aruba. Jullie mogen allemaal straks in de dossier kijken samen met mij. Dus dat jullie zien hoe erg het is. Jan Verbreek, di Asosiashon Pro Lagun, a indiká ku despues ku a duna na konosementu di, a pone na konosementu e resultado di investigashon, e organisashon ta spera ku akshon konkreto lo sigui pa mehorá e situashon den e área. Graag wil ik hierbij benadrukken dat er bij al deze plannen sprake is van een gezamenlijke aanpak door OLB en Selibon. Er was ook altijd nog een ministerie in Den Haag dat over de schouders heeft meegekeken. De rapporten zijn aangeboden aan de ministeries of staatssecretarissen. Al deze plannen zijn nooit verder gekomen dan goede voornemens. Mijn persoonlijke doel en missie, mijn reden om me aan te sluiten bij ProLagoen, is de volksgezondheid. De gezondheid van mijn eigen kinderen is in het geding. Wij wonen 3 kilometer van de landfill. Er zijn meerdere families met kleine kinderen die dichtbij wonen, die jarenlang blootgesteld zijn aan de uitstoot, waarvan al jaren bekend was dat deze schadelijk is. Tot overmaat van ramp is daar nog een slecht functionerende afvalverbrandingsoven bijgekomen, die vanaf 2017-18 een aantal jaar lang zijn gif over de omgeving heeft verspreid. En toen kwam daar nog de grote brand van 10 mei 2024 overheen. Hoeveel gif moeten de bewoners van Bonaire nog inademen? Zoals gesteld in ons statement van 14 oktober eisen wij dat op lokaal en nationaal niveau verantwoordelijke partijen actie ondernemen om de bevolking adequaat te beschermen. Onze eisen zijn simpel en onze sceptische houding is terecht gezien het jarenlange wanbeleid op dit dossier. Op korte termijn, binnen 30 dagen, waarvan er al 12 verstreken zijn, willen wij, punt 1, een volledig milieu- en gezondheidsonderzoek door het RIVM waarbij de gezondheid van de bevolking op het eiland geanalyseerd wordt. Punt 2, Selibon, OLB en het ministerie van Infrastructuur moeten een plan presenteren voor het doven van de ondergrondse branden. Om te voorkomen dat we nog een keer een crisissituatie krijgen, zoals op 10 mei. Op het woord crisissituatie kom ik later nog even terug. Punt 3. Het moet de hoogste prioriteit krijgen om bewoners in de nabijheid van de landfill op een veilige plek te huisvesten. Meer dan 20 jaar lijden, onbewust en bewust inademen van verontreinigde lucht is te veel. Het lijkt ons geen discussie dat dit uitgevoerd moet worden. De landfill is voorlopig nog een bron van vervuiling en een groot risico voor de volksgezondheid. ProLagoen moet in het belang van de bewoners gehoord worden en betrokken worden bij de monitoring van de voortgang en de planvorming richting een oplossing. Een oplossing is alleen maar een echte oplossing als de belangen van de bewoners, mens en dier hiermee gediend worden. We kunnen de geschiedenis niet meer veranderen, maar de toekomst van hen die hieronder geleden hebben wel. A inaugurá biblioteka nobo di Skol Rayo di Solo i Strea Briante. Direktor di e skol i tambe S Stichting SOOB, Jubella Balentin, a indiká ku den su diskurso pa loke ta trata buki ta habri porta pa un mundu di idea i aventura nobo. Awe ta un gran dia pa nos skolnan. Por fin awe nos ta habri nos biblioteka nobo ofishalmente. For di awor padilanti, nos mundu di buki ta bira parti di famia di Kolegio Strea Briante i Kolegio Rayo di Solo. Ku e biblioteka aki nos ke pone mundu den boso man. Pasobra buki ta habri porta pa mundu di ideanan. i aventuranan nobo. Aki bo por deskubrí tur kos for di paisnan leu i historianan fasinante i konosementu balioso. Den nos mundu di buki semper tin algu nobo pa bo siña, pa bo soña òf pa bo pensa riba dje. Mi kier a gradisí tur hende ku a kontribuí na e proyekto aki. Danki na boso esfuerso i amor pa enseñansa ku awe nos tin un lugá kaminda nos muchanan por krese huntu i inspirá otro. Mi ta spera ku boso kada un muchanan por brasa e biblioteka aki i hasié un lugá ku bo ta bishitá regularmente, kaminda bo kuriosidat ta krese i bo kurason pa lesamentu ta kuminsá bati mas lié. Pues, ban kuminsá ku nos biahe dor di nos mundu di buki, dor di nos mundu di buki. Hasi bo mes mas sabí lesando i eksplorando nos mundu di buki. Durante apertura di biblioteka nobo di e skol Rayo di Solo i Strea Briante, hefe di Biblioteka Públiko Boneiru Jennifer Pocorni Martes a duna un diskurso pa enkurashá e hóbennan ku lesamentu. Mi ta asina kontentu di mira asina tantu mucha kla pa bai habri bosan propio bibliotek. Echt, mi no sa kiko mi bisa, pero mi a verwacht algu, pero no esaki. Un aplauso pa bosan mes. Super! Ami kier a yama un danki na directie di Rayo di Solo y tambe Colegio Estrella Brillante cu a habri nan portanan pa Biblioteca Publico pa nos por a haci e proyecto aki. Abosan ta un di e skolnan ku ta bezig ku e proyekto aki, pero mi por bisa ku bosan ta un di e skolnan ku ta bayendo hopi bon ku e biblioteka aki. Ègt waar! Bosan tin poko maestro ku maestra ku ta kere den bosnan, ku ta mira ku ta importante pa bosan lesa buki. Anto den e kolekshon di buki aki tin bukinan paso buki lesamentu no ta laf. Tin masha buki mes ku ta bai over di bosnan mes. Lo bosan rekonosé bosan mes, bosan kabeinan nèchi di krul, òf ku bosan ta bosan ta skur, òf ku bosan ta kla, òf ku bosan ta biba na San bosan a bini for di Santo Domingo òf for di Hulanda òf bosan ta djaki. Tur e bukinan aki tin aki den. Dus aki den bosan por, ora bosan ta lesa buki bo por sera bo wowo asinki, imaginá bo manera direkteur a bisa, imaginá bo Unda bo ta? Bon, dus mi ta spera ku boso a hasi bon uso dje bukinan aki den bibliotek. Mi tin mi koleganan ku ta pasa wak kon ta bayendo. Si bosan ke otro buki, mas buki, si bosan ke haña lès, maestronan, maestronan, si bosan mester di lès di nos, nos ta para habrí. Mi ke yama un danki na mi team anto di bibliotek i mi ke yama tambe danki na Stichting Lezen pasobra Stichting Lezen ta esun ku ta yudando nos finansieramente pa nos tambe por yuda bosan finansieramente. Bon, super! Sigui ku bon trabou. Thanks Ingrid. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, nos notisianan ta kontinuá. E-Zone den luna di òktober ta selebrá Customer Appreciation. Esaki ta nifiká ku nos lo bai demostrá nos apresio na nos klientenan regalando diferente premio. Kon abo por gana un premio? Bo por gana hasiendo uso di sea nos servisio di E-Zone Miami, Canada òf Amsterdam kreando Easy i Lite pa tur bo paketenan i hasiendo uso di Easy Rewards òf Easy Shopper. Usando kualke un di e servisionan aki bo tin chèns di gana premio. Pero, usando tur e servisionan bo tin oportunidat pa gana premionan mas grandi. Ganadornan lo keda anunsiá na fin di luna di òktober. Pa mas informashon yama nos na 717 6161 òf bishitá www. getezone.com. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi, refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. The fastest and cheapest internet on Bonaire? Superfast internet up to 500 megabits for only $98.95. Leading by speed. Superfast internet for only $98.95. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki pa keda huntu ku nos. JCI Yup, despues di un presentashon òf un partisipashon eksitoso na e JCI Dutch Caribbean National Convention 2024, ku a tuma lugar diesshete pa diesnuebe di òktober, e presidente di JCI Yup, Serginio Fis, ta masha masha kontentu ku e siguiente rekonosementu ku a haña den e konvenshon. Resientemente, diesshete, diesocho i diesnuebe di òktober, JCI YUB, ku ta para pa JCI Young United Bonaire, a representá Boneiru den e asina yamá JCI JCI Dutch Caribbean National Convention. Esaki a tuma lugá na Kòrsou ku e nòmber di Bold National Convention. Durante e National Convention aki e ta tuma lugá un bia pa aña por medio di JCI Dutch Caribbean, den kual ta tuma desishonnan importante pa ku e organisashon, pero tambe durante di e evento aki tin diferente training pa tur e partisipantenan. Durante e evento aki JCI YUB, ku resientemente a inisiá bèk aki na Boneiru, a haña algun rekonosementu for di JCI Dutch Caribbean. Nos a haña un di e rekonosementunan ku tabata ta nos miembro di Boneiru ku ta Shandavy Laak a wòrdu rekonosé komo un di e bo por bisa e miembronan di di e direktiva di JCI Dutch Caribbean mas sobresaliente. Pero tambe mi persona a wòrdu rekonosé komo e presidente lokal di JCI Dutch Caribbean mas sobresaliente i alabes nos organisashon mes ku ta JCI YUB a haña tambe e rekonosementu di e organisashon lokal ku a kaba kuminsá bèk laga nos bisa asina ei den e famia di JCI Dutch Caribbean i alabes Janie Molina a gana den e kompetensia di speaking competition den kual Janie otro aña na luna di mei lo ta bai representá JCI Dutch Caribbean den e konferensha di JCI International, nos nos ta bisa e Area Conference ku lo bai tuma lugá na Roatán, Honduras. Presidente di JCI Yup, Sergino Finis, ta duna informashon ku Boneiru a sobresalí den JCI Dutch Caribbean National Convention 2024, kaminda Sergino Finis a keda nombrá komo presidente lokal mas sobresaliente i den e Ten Outstanding Young Persons, Luigino Luis Moca a gana den e kategoria di e logro kultural. E titulo ku mi persona a wòrdu honrá kuné ku ta e Most Outstanding Local President di JCI Dutch Caribbean, pa ami personalmente e ta algu grandi, e ta algu emoshonal, pero tambe sigur pa nos organisashon mes e ta algu grandi, pasobra nos a bini ta traha duru. pa JCI YUB por logra sobresalí aki na Boneiru, sigur pa laga mustra kiko JCI ta para p'e aki na Boneiru i sigur pa pueblo di Boneiru i nos bisa Dutch Caribbean sa Kiko e meta di JCI ta den su totalidat? Hopi hende ainda no konosé e organisashon, òf laga nos bisa nos hubentut no konosé e organisashon, pero e organisashon ta un organisashon ku ta brinda oportunidat riba diferente área, organisashon ta un organisashon ku ta brinda oportunidat di desaroyo personal, esei sigur ta nos meta prinsipal pa asina ki krea personanan stabil den nos komunidat, pero sigur personanan ku por nabegá nos komunidat den e manera korekto. Den manera aki tambe mi ta invitá bosnan pa subi riba nos pagitanan sosial ku ta JCIYUB riba nos Facebook, nos Instagram, nos tin asta LinkedIn i asina aki tene bo mes mas na altura di nos organisashon. Na momento ku bo subi riba nos pagina sosial ku ta Facebook òf Instagram bo ta haña un link, bo ta djis klik den e link aki, di e forma aki bo ta haña e oportunidat pa bira miembro. Ta bon pa mi pone komo énfasis tambe ku restin den e periodo di e National Convention tabata tin tambe e parti di Toyp Award ku ta e Ten Outstanding Young Persons den kual Luis Moka di Boneiru a logra gana den e kategoria di kultura. Esaki sigur ta bini a base di loke ku el a nifiká pa e área kultural no solamente aki na Boneiru pero den den nos bisa den den Dutch Caribbean i esaki JCI Dutch Caribbean den su award ku ta e Toyp Award a honra Luigino Luis Moka ku esaki. Pa promé bia den historia di beisbòl Dòbel A, Boneiru a bia pa Aruba ku su selekshon nashonal pa representá Boneiru durante di The Kingdom Series na Aruba. Esaki ta posibel ku e sponsor speshal di Telbo, Ruthshailey Element di Telbo i Nolly Welsu, coach pitcher ta amplia poko mas. Nos Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Boneriano awe lo hasi un biahe pa Aruba kaminda nan lo bai representá Boneiru en grande. I nos di Telbo komo un main sponsor nos a bini kinanan pa nos apoyá nan i duna nan tur e sosten nesesario pa nan por duna un bon trabou aya na Aruba. Ta pasa palabra pa meneer. Bon tardi, bon tardi. Mi nomber ta Nolly Wilson, mi ta coach di nos seleccion cu ta biahando pa Aruba. Un agradecimiento grandi na Telbo cu algun bonito t-shirt y mas cos cu nan a ofrece na nos seleccion. Nos ta bay Aruba cu un seleccion hopi bon y nos ta spera cu nos lo duna bon bataya aynan na Aruba. Nos weganan lo ta dia 31 di october, mitad di ocho ekipo di Boneiru lo enfrenta ekipo di Corsou. Dia dos di november ekipo di Boneiru lo enfrenta ekipo di Aruba y dia tres di november ekipo di Boneiru lo enfrenta ekipo di Hulanda. Esey ta nos tres weganan. Si nos logra clasifica dia cuater lo ta e finalnan. Como hungador ta bay 22 hungador cual nos reparti den diferente tipo di como infielder, pitcher, catcher, hungadornan di utilidad, un manager, tres coach, nos ta bay cu un masajista tambe. Nos ta prepara fuerte p'e, aunke na ultimo ora nos haña dos drop back un tiki duro, pero ta comprendible pa nan y nos ta respeta nan decision, pero. Ketu bai nos tin un bon ekipo ku por duna bataya ainan na isla di Aruba. Esaki ta promé bia ku selekshon di Boneiru, ban bisa doble A ta sali for di Boneiru. Mayoria di ekipo lo ta bèk dia sinku, mayoria lo ta bèk, anto tin un delegashon ku ta bini bèk dia seis. Pero e mayoria hungadornan ta bin bèk dia sinku. Esaki ta un logro basta grandi pa e federashon. Ta algu hopi grandi i ta e promé stap. Tin prome stap ya nos ta bai wak kon ta bai aña aki y pa otro aña ban prepara mas miyo pa nos bai por lo menos dos seleccion lo sali for di Boneiru otro aña Dios mediante cu e bon trabou di e directiva di Federacion di Baseball Softball Boneriano. Pa prome bia, tur di torneo internacional di Casanova a yega Boneiru. Kaminda ekipo lokal i internashonal a hunga inter dia durante djaweps 31 di òktober. Telbo a kontribuí komo sponsor pa e torneo. Rutsaily Elman di Telbo i Mohamed, presidente di Casanova i Grisette Eimer, presidente di Bovobo a duna mas detaye. Nos ta na e veld di Rudy Boezem kaminda nos tin e torneonan internashonal organisá pa Bovobo. Pero mi ta bai entrevistá e personanan ku ta na kabes di esaki. Nos ta switch bai ingles. Good morning, can you tell me more about this international tour? Fantastic. It's fantastic. People of Bonaire, you have something here that is it's it's a diamond that was suppressed and it's now extracted from the earth. Entiendo mi inglés, es muy importante. Entiendo mi inglés eh, or the, I don't speak papiamento, but I am so excited that this diamond came out from where it was hidden and is exposed. This is international standard. I want to take my hat off to the person standing next to me in my right, the president of Bonaire Volleyball Association. She messaged me throughout, and I never dreamed that it's going to be such a first class environment. The people of Bonaire should be proud. The government of Bonaire should be proud. The Ministry of Sport and all the authorities who have invested in this, the sponsors, should be proud that they have a world class facility. Let's do more. Let's sign the contract for the next five years. Ok, manera e meneer a bisa ku let's sign the contract, mi no sa ku esei ta posibel, pero kiko Gisette mes tin di bisa tokante di esaki? Nos ta hopi kontentu, hopi orguyoso, pasobra mes ta mira nos ta hasiendo nos best, nos a primintí i nos a kumpli den e sentido ku ofresé Boneiru nos hendenan e oportunidat di eksperensiá un International event, anto dos den uno, compitiendo Casova awe full blown. Nos a cuminsa awe meinta nuebe ora y mei, mañana nos ta sigui cu Norseca. E competencianan ta bayendo dushi, boso nan por admira tur e hungadornan den solo, nan ta competiendo cu tur nan forsa, anto nos ta contento y hopi orguyoso di por a brinda nos pueblo esaki pa wak nos yunan, wak nos sobrinonan competi na cas. Bin apoya nan mi ta bisa. I bin sostené nan paso esaki ta nan kresementu i probablemente nan futuro, ken sa, nan profeshon. Pone, Look at the amount of kids there came and to cheer their players on the court. They won the second set. They just won the second set. So they are doing well. Come out. Support us. We need some volunteers. They lack a lot of volunteers to come and help and make it a success. Be proud of it. Come out. Televidente, laga nos pasa pa nos segmento Den Region. Parlamento di Kòrsou a trata e tratado entre Reino i San Marino, kual ta benefisiá Kòrsou. Durante e reunion aki, parlamentario pa e partido man, Steven Martina, na su turno a duna di rekonosementu pa loke ta trata e momento ku a yega na e tratadonan huntu ku un otro pais ta algu positivo i konstruktivo. Señor Presidente, na momento cu bo yega na tratadonan hunto cu otro pais ta algo positivo, algo constructivo pasobra bo ta facilita hacimento di negoshi entre paisnan y bo ta elimina e asunto di dubbele belasting. Pero tambe bo mester regla pa no mal usa e tipo di tratadonan aki. Anto e ta wòrdu bisá tambe kaminda ta por resultá den ontduiking en ontwijking van belasting. Ta p'esei e tipo di tratadonan aki mester wak nan kouteloso pero konstruktivo pasobra manera ser tresé dilanti e ta fasilitá hasi negoshi entre paisnan, e ta fasilitá Fluhonan di kapital ku ta bai entre di paisnan, pero e ta un forma tambe pa internashonalisá i stimulá bo ekonomia. Señor Presidente, den tur esaki, kolega bai mi dilanti ku diferente pregunta spesífiko ku ta na lugá, p'esei lo nos no ripití esakinan, pero si nos ke hasi uso dje oportunidat pa enfoká riba un pregunta hopi spesífiko. Na momento ku bo yega na un tratado, señor presidente, e mester ta win-win. E mester ta bon pa e pais ku bo ta hasi e tratado kuné, den e kaso aki Repúblika di San Marino, i e mester ta bon pa Kòrsou. I ta p'esei e pregunta spesífiko ta ku por artikulá den e kaso aki kiko ta e benefisio pa Kòrsou. Ke mende kiko Kòrsou ta bai benefisiá di dje na momento ku nos bai di akuerdo ku e tratado aki. I laga nos purba hasié smart, laga nos purba hasié un poko spesífiko ku por kuantifiká esaki. Den e kuadro aki nos ta pensa riba kuantu negoshi n'e momentonan aki ta wòrdu hasi, kuantu impakto di dubbele belasting ta i na momento ku bo tin e tratado kiko lo ta e efekto pa no tin dubbele belasting, pero tambe kon e por stimulá mas Negoshi entre paisnan dor ku awor no tin e dubbele belasting. Kisas si un proyekshon riba esei, ke mende esei ta forma parti di e pregunta pa kuantifiká e benefisio di e tratado aki pa Kòrsou den e kaso aki. Parlamentario pa partido PNP, Sheldry Osepa durante su disertashon a duna di konosé ku semper tabata bringa pa semper partisipá ora tin tratamentu di tratadonan. Parlamentario Osepa ta kere sigur ku Reino di. E ta demostrá e balor ku nos tin den Reino. Pero sí nos tin ku komprondé e posishon ku nos tin den e Reino ei. Anto desde ku m'a drenta den Parlamento, nos tabata bringa semper pa partisipá ora tin tratamentu di tratadonan. Semper laga tende nos bos den Tweede Kamer. Semper partisipá. Kende ku ta kere ku Reino no tin un balor agregá? Na tur dos banda di oseano, tantu serka nos komo ayanan tin ta kere ku Reino no tin balor agregá. Pero ora bo laga tende bo bos, anto rei pueblo ta komprondé e konstelashon mas mihó. Pasobra si bo djis manda un karta i bisa nos ta di akuerdo ku e verdrag, yunan no ta komprondé e proseso. Pero ora bo bai i mir'é, bo ta komprondé e proseso mas mihó. Anto ami ta un di esnan ku sigur ta kere ku Reino tin un balor agregá. Anto mi ta para na solamente na e pasport ku nos tin, pasobra esei ta un parti chikitu. Apesar ku nos pasport bo por drenta den 194 pais na mundu, ta un pasport masha poderoso. 196 segun mi, no, gaña, nos ta 192 ku e pasport di nos, anto 194 ta e number uno, top één, ku ta Fransia, Alemania, Japan, nan ta na number uno, anto nos ta na 192. Imagina bo Kon fuerte e kos ku nos ta kere ku no tin balor ei ta. Ta p'esei tur nan ta bura riba un lancha yega aki pa nan haña e koi. No ta nos kara bunita no, ta e koi ku nos ta mira ku no tin balor ta esei eseinan ke. Dus, pa nos ta parti di e proseso ku ta bini proseso legislativo ora ta trata tratado masha importante. Laga tene bo bos. P'esei tambe lo mi ke for di awor aki sugerí na koalishon, ora boso ta determiná e tratamentu di e lei aki, lo mi ke sugerí na boso no laga sin keda di manda un representante òf proponé pa manda un representante den tratamentu. No tum'é for granted. E ta hopi importante pa nan mira nos nos kara tambe. Mas aleu, si nos si por eskrito, laga nan sa ku nos tin nan. Den e negosiashonnan di tratado tin bia e interes di pais Kòrsou no ta e mesun interes ku esun di Hulanda. E parlamentario a indiká tambe lo tabata bon pa puntra gobièrnu di Kòrsou dikon Kòrsou a haña importante pa tin un tratado ku. Ook komt het voor dat het bestand van tegenstrijdige belangen van enerzijds de Caribische landen en anderzijds Nederland de verdragsonderhandelingen vertraagt. Ke men di den e negoshashon pa tratado tin bia nos interes no ta mesun interes ku Hulanda. Ke men nos ta den mesun reino si, pero nos tin un otro interes ku Hulanda tin. Esei ta vertraag e proses. Raad van State ta duna diferente puntonan di atenshon. Anto mi pregunta ta, ora nos a yega na e tratado aki, kiko tabata e eksperensia? den lus di loke Raad van State ta bisa den e advies aki. Mi tin gana di sa, ku ora nos wak, mi no ta e papia riba tur, pero diferente aanbevelingen ta tin den e tratado aki, den e advies no pidi di Raad van State aki. Ora mi ke sa kiko tabata e eksperensia, por ehèmpel kiko por a siña for dje, kiko por a bai mihó ora a yega na e tratado aki den lus di e ongevraagd advies di Raad van State. Dikon? Pasobra esei lo mester yuda nos pa den futuro tambe. E lo yuda nos pa den futuro tene kuenta ku e puntonan ei. Pa loke ta trata e tratado, e proseso a kuminsá hopi aña pasá. Segun e dokumentonan ku nos a haña i ku nos a studia, ta for di 2017 e negosiashonnan a kuminsá. Anto e negosiashonnan a kuminsá riba petishon di Kòrsou. Riba petishon di nos di Kòrsou, òf ya, si di Kòrsou. Dus e ora ei, esaki tambe ta un komentario ku por ta den futuro nos mes mester tene kuenta kuné. Nos ta hasiendo pregunta awe na Rijksministerraad di kual Kòrsou tambe ta partisipante ku un gevolmagde minister, pero e motibu dikon Kòrsou a ñe importante pa tin un tratado ku San Marino por ta nos mester a puntra nos gobièrnu. Por ta nos mester a bin ku un technische briefing riba dje i hasi nos gobièrnu e pregunta ei i pasobra algun pregunta ku mi tin hasi ta mi ta hasiel e numa pero por ta lo ta ta bon pa nos puntra nos gobièrnu den un technische briefing laga nan manda nan ekspertonan pa nos mira e balor di e tratado aki pa Kòrsou. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break, ora ku nos ta bek, mas notisia pa bo. Hey Pumpi! Ta ki shop meto? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Hey Shelly! Masha dia na scan na scan. Dou mua. Awo bo bo scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu e Parlamento Hubenil pa asina haña un presentacion. di nan plannan te ku e luna di sèptèmber 2025. Di nan banda tabata presente e parlamentario i ministernan huntu nan mentor. E grupo di hoben aki ta konsistí di hobennan ku tin kurashi, determinashon i ku hopi pashon pa pais Aruba. Awe mi tabata tin un reunion ku Parlamento Hubenil, tanto e parlamentarionan komo e ministernan i e mentor, i nan a presentá nan plan di gobernashon pa e aña aki nos dilanti ku ta pa nan ta sigui te na sèptèmber otro aña. Ta hóbennan ku tin hopi kurashi, hopi determinashon, un pashon pa Aruba i semper ta un plaser pa kombersá ku nan. Mi ta kere ku nos a bin ta purbando pa Parlamento Hubenil bira un stakeholder importante pa gobièrnu i struktural, pasobra mas i mas e stèm di e hóben mester wòrdu skuchá. Ora mi bai e konvenshonnan òf konferensianan internashonal, por ehèmpel na Nashonnan Uní, Tambe nan ta apresiá ora bo bin ku un hóben pa laga e hóben mes papia i esei mi a pidi Parlamento Hubenil pa traha riba forma huntu ku gobièrnu pa asina nan por yuda nos pa nos tin youth participation, partisipashon di hóbennan riba e tarimanan internashonal di mas haltu. Semper ta bunita pa kompartí ku un hóben, mi a kompartí vários biaha e tarima ku hóbennan i e hóbennan tresé for di otro perspektiva. Nos tin kinanan hóbennan lokal di Aruba ku ta dediká hopi tempu na e trabou di Parlamento Hubenil. Mi a keda hopi impreshoná ku nan presentashonnan, nan plannan, nan vishon, e forma strukturá ku nan ta nan ta traha, kon nan por ekspresá nan mes. Nos a deliberá riba diferente tópiko tambe importante pa pais Aruba, por ehèmpel kambio klimátiko, partisipashon di hóbennan, desaroyonan por ehèmpel di hotèlnan akinan na Aruba. E tabata ta un reunion hopi fruktífero. Mi ta gradisí Parlamento Hubenil pa esaki. I e kompromiso t'ei pa sigui traha huntu ku Parlamento Hubenil pa asina atraves di Parlamento Hubenil e vos di e hóben wòrdu skuchá na Aruba i wòrdu teni kuenta ku. Minister demisionario Geoffrey Wever a lansa e kampaña di konsientisashon ku yama Big Dream Small Steps komo parti di e National Children Savings Program. Lo bai pidi mayornan pa koperá ku e programa aki. Riba diesinku di novèmber e hóbennan por entregá un karta di motivashon di kiko nan ta pensa di e programa di spar i pakiko nan ke spar. Awe nos ta lansando un kampaña di awareness pa nos hóbennan basá riba e National Children's Savings Program. E ta un programa ku nos a desaroyá pa stimulá hóbennan pa spar i e famianan pa yuda nos hóbennan pa spar. Nos no tin e kultura mas di spar pa futuro i nos ta kere ku ta importante pa konsientisá nos hóbennan ku si desde yòn bo kuminsá spar, Ora bo ta un adulto bo tin bo tin un un start capital cu por yuda bo duna bo un adelanto den bida. Den e cuadro di e SDGsnan, den e cuadro di desaroyo sostenibel y tambe pa crea un ciudadano cu ta mas financieramente mas stabil, nos ta pensa cu ta bon pa stimula Spaarmento bou di nos hobennan y nos a dicidi di lansa un campaña y awe nos a lansa e campaña na Santa Ana y caminda cu nos ta e campaña ta yama Big Dreams Small Steps dus caminda cu nos kier pa nos hobennan bira consciente cu si bo spaar di yong bo spaar poco poco ora bo ta mas grandi bo tin un start capital e por yuda bo sea e ta un auto segunda mano e por ta un laptop e por ta un biahe pa bay studia na Hulanda E por ta tur sorto di di ayudo ku por yuda e e hoben pa bira un siudadano mas mas fuerte pará den su sapatonan. Nos no tin e kultura ei mas. Antes hopi rubiano tabata semper traha pa tin nan kas di yòn i mi ta kere ta un bunita parti di nos kultura ku nos kier enfoká riba dje pa asina nos krea un siudadano ku ta mihó pará i por enfrentá futuro na un forma mas mas ekilibrá. Nos ta nos ta nos ta bishitando nos skolnan tur siman, mi tin kasi 30 skol ta bishitando dunando un presentashon over di e Sustainable Development Goals kaminda ku nos ta papia over di e transishon di energia, over di edukashon, over di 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 pobresa. Di retonan ku nos pais ta enkontrá i ku nos ta trahando riba dje i awe nos a probechá di lansa awe e kampaña aki i tur e posternan aki lo bai pa tur e skolnan kaminda ku nos ta bai pidi e mayornan tambe pa sigui e kampaña i pa diesinku di novèmber entregá hóbennan por entregá e ora un motivation letter basá riba kiko nan ideanan ta over di spar i pakiko nan lo kier spar i e tres mihó motivashonnan lo haña, motivation letters, lo bin ora na remarke pa haña un premio di 250 florin. pa komo un insentivo pa sigui spar, pero e mester bai si den un kuenta di spar di e hóben. Minister ke pa tur hóben di Aruba tin un kuenta di spar i e lo trata na yega na esaki den kolaborashon ku tur banko. Esaki lo bira parti di e maneho aprobá pa Konseho di Minister. Santa Ana School na Noord tabata e promé pa spera i konosé ku e programa aki, ku e parti di e meta sostenibel pa promové Nashonnan Uní. Nos tin den den e National Children's Savings Program nos ta ambier pa tin un dado momento un spaar account pa tur hoben na Aruba den kolaborashon ku e bankonan i esei lo bira parti di e e maneho aki ku ta den ku a wòrdu prepará aprobá dor di Ministerraad i awor aki ta bai den ehekushon. No, awe nos ta na Santa Ana na Noord i no e studiantenan tabata sumamente partisipativo espesialmente den presentashon di e SDGsnan. Semper tin un bon interakshon. Eigenlijk na tur e skolnan ku nos ta bai, hopi bon interakshon. Bo ta wak tin un interes grandi di di nos zesde klasersnan pa e retonan ku mundu ta enfrentá. No ta Aruba so, ta mundu kompleto. I semper ta un plaser pa pa por duna e presentashon, kompartí informashon ku hopi biaha e hóbennan no sa di dje. Pasobra nan no semper ta interesá den den polítika òf polítika por ta ta hopi leu pa nan. Esaki ta un forma kon bo por trese retonan di pais Aruba, struktura di pais Aruba na un forma hopi mas aksesibel pa nos hóbennan i asina inkluí nan tambe den e desaroyo di nos pais. Kuminsá fomentá den nan e interes den Aruba, e nan partisipashon komo siudadanonan hóben i i pa nan realisá ku ta Nos hóbennan ta e futuro i nos mester invertí den nan. I ya, bo tin bo sistema di edukashon, pero bo tin otro formanan tambe di edukashon ku ta yuda pa krea un mihó siudadano. Anto esei por ehèmpel nos ta hasi ke e kampaña di e presentashon over di e Sustainable Development Goalsnan tambe, pero awe tambe ku e lansamentu di e kampaña di spar. Tambe manera ku sa nos ta nos tin dos aña ta dunando kurso den tur e barionan riba edukashon finansiero. Tambe ta formanan kon bo ta hasi bo siudadano un siudadano mihó ekipá i mihó prepará pa enfrentá e retonan ku e mundu ban pone kotidiano ta nos ta wòrdu konfrontá kuné. Nos sa ku kosto di bida ta haltu, nos sa ku tin retonan por ehèmpel den vivienda, pero nos kier tambe pa e siudadano tambe ta bon formá pa e por tuma mihó desishon ku ta den su mesun benefisio. Hopi biaha bo ta wak ku pa falta di e parti di edukashon finansiero den nos sistema di edukashon, e siudadano no ta finansieramente bon prepará. I nos ta pensa ku dor di invertí desde yòn den e hóbennan, konsientisá nan, bo ta krea un siudadano ku finansieramente mañan ta bai ta mihó pará, tuma mihó desishonnan. Invertí den su enseñansa, den su edukashon i den e e wealth creation, dus e kreashon di di balor, di equity, di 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 wealth. Lider di e partido Futuro i su miembronan a keda kontentu ku e resultado di e reunion informativo. Esaki ta e promé ku a tuma lugar den distrito di Noord. Lider di e partido Futuro i su miembronan a keda masha masha kontentu ku e nochi informativo aki. Un gradisimentu inmenso pa e distrikto di Nort pa a atende awenochi nos promé seshon informativo komo Partido Futuro. Nos ta sumamente kontento, sumamente satisfecho. Un anochi hopi eksitoso. E intenshon di anochi aki ta ku nos ta finalisá. Ban pone asina, den weekend nos ta hasi bishitanan den districtonan y asina cu nos caba di hasi e bishitanan aki nos ta finalisa tambe cu un anochi informativo unda cu personanan por bin y scucha un tiki mas detaya kico ta e pensamento y ideanan di Partido Futuro caminda cu nos ta presenta nos puntonan di accion principal cu partido lo para p'e y lo ta trahando ariba dje conhuntamente cu e team di Futuro y esaki a bay den un rato hopi ameno. Preguntanan ka wòrdu hasí i splikashonnan tambe ka wòrdu duná. Mi ta kere ku e komunidat ta bon informá kiko Futuro ta presentando i ta para p'e komo programa. Manera ku mi a bin ta bisa, e retonan i trabounan ku tin pa bai hasi ta hopi. Nos kier presentá mas hopi posibel e solushon pa esakinan. Alabes tambe en korto nos kier informá pueblo kiko Futuro ta identifiká komo e prioridatnan pa pais Aruba na momento aki, kuminsando for di finansas i aspekto fiskal, e kosto di bida di pueblo, kiko spesífikamente tin puntonan di akshon ku tin ku Futuro ta presentá na e momento aki pa solushoná esaki tambe. Nos a bisa di inisio ku nos ta bai hiba un polítika di kontenido, un polítika diferente, un polítika sin promesa ku no por wòrdu kumplí sino papia ku e komunidat, splika nan e situashon na Aruba na e momento aki, kiko ta e oportunidatnan ku tin. i kon futuro ta bai kapitalisá riba esaki. I e tabata un anochi sumamente eksitoso. Un gran un danki masha grandi na e distrikto di Nort i tur otro persona ku a bin di otro distrikto tambe pa partisipá awe na Don Bosco. Un Don Bosco kompletamente yen. Nos ta hopi kontento, agradesido un biaha mas ku kada stap ku Partido Futuro ta tumando, kada evenemento, kada kualkier akshon ku nos tuma, nos ta hayando e apoyo di komunidat i esaki ta nifiká algu hopi grandi no solamente pa nos komo Partido Futuro, pero pa Aruba kompleto. Televidente, awor nos ta pasa pa nos notisianan internashonal. Por lo menos 95 persona a muri den inundacion enorme cu a azota principalmente region spañó di Valencia. Un cifra cu lo aumenta pa motibu cu ainda tin hopi hende perdi. Valencia ta e region mas critico pa e servicionan di emergencia cu ta sigui busca victimanan cu cayanan kibra y zonanan agisla sin telefon ni coriente for di djaweps cu e area aki pa loke ta trata e parti djamars anochi a haña hopi awaceru fuerte. E presidente dje region di Valencia a informá djarason anochi ku durante dia grupo di reskatenan a realisá 200 reskate riba tera i 70 evakuashon aéreo ku helikòpternan. E imágennan fuerte ku bo por mira djamars anochi a duna basta di e kayanan ku a keda kombertí den ruina ku tabata lastra tur kos bai kuné. E agensia estatal Meteorologo a registrá akumulashon ekstraordinario di awaseru ku algun munisipio risibiendo 300 liter di awa den apenas un ora, loke ta praktikamente lokal por a kai den un aña kompleto. Gobièrnu a dekretá tres dia di luto ofisial kuminsando awe. Televidente, radioyente, asina aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Nos ke invitá bo pa keda den sintonia dje bon programashon ku ta kontinuá i deseá no bo un felis anochi. Chao.